كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Баракаллаху фик, Абдулла, хаттар дара, проценташ. Ша рассрочка эцча, шен штрафаш эцча хилча, цунах риба лорий аьлла, ша хьийвелча, дӀадала хьийвелча. Аллаху аӀлам, цигахьа Ӏеламнахана юкъахь къовсам бац, иштта хьолехьа, тӀаккха и риба хуьлу аьлла, суна бевзаш, суна хууш, суна тӀе нисйолу мел долу Ӏеламнаха, иза риба хуьлуш ду боху, цигахьа, иза основной риба ду иза. Основной сурт риба я, ахчан тӀе ахча даккхар ду. Ахчан тӀе ахча даккхар ду, тӀаккха, иза ахчан тӀе ахча даккхар ду. Хьо, масалан, ас хьуна долга ахча делча, ахь суна хӀора баттахь хьалур ду аьлла, ас хьуна дӀа ца делча, ас хьуна ахча тӀетуху. Иза ду иза, иза хьал ду иза, тӀаккха цунах иза аслунгахь долуш долу риба ду иза. Ахчан тӀе ахча доккхуш, хьакъ доцуш, ахчан тӀе ахча даккхар иза риба ду. И цундела хьан рассрочка, масалан, хьуна беспроцентно хила а мега, цхьаболчу бусулбачу нахана моьтту, рассрочка хьагуш процент ца хилча, иза беспроцентный хьалальный рассрочка моьтту царна иза. Хоийла шуна, окху дуьнен тӀехь хӀинца лелаш долу низамаш юкъахь, хӀинца йолуш йолу банкаш чохь цхьанна меттехь я рассрочка яц шуна беспроцентный риба доцуш, я кредит дац шуна цхьанна меттехь риба доцуш. Иза оцу хӀуманна тӀехь лаьтташ ю и банкаш. Иза цхьа частник ца хилча, иза невозможно хӀума ду, иза бусулба а волуш, Делах кхераш волуш, нахана гӀуллакх дан гӀерташ волуш, шена гӀуллакх дан гӀерташ волуш, цхьа частник ца хилахь иза, масалан, цхьайолу Ӏарбо пачхьалкхашкахь карадо хьуна иза, масалан, Саудияхь, кхин суна йовзуш, хӀинца данный момент йовзуш, иза цхьа беспроцентный рассрочка луша, цхьа а пачхьалкх ю моьттуш вац. И цунах хӀинца доцуш ду шуна иза, хӀинца я а яц шуна иза, цхьайолу меттигахь иза частный банкаш хуьлу, банк санна иштта, частный предприятеш хуьлу, нахана иштта бусулба а болуш, нахана гӀуллакх деш, машен оьцуш гӀо деш, масалан, цхьа ахча луш, кхидерг деш, тӀаккха иштта хьолехьа, далехь хир ду иза вуьшта официальный йолуш йолу теманаш юкъахьа, я банкаш юкъахь, я телефонаш, масалан, Европехь наха телефонаш йо, дукха хаттарш царна девза хьуна нехан хьал. Хьуна хьалуш долу хаттарш царна довза ма девза хьуна нехан хьал. И цунах, яц шуна цигахь, я телефон ца юьрту шуна цигахь беспроцентно, хьуна цхьа подарок лой, хӀун динг лой, бесплатно хуьлий, цхьа бесплатно яц шуна, цхьа хӀума яц, иза хууш ду иза, массарна билгалдаьлла ду иза, цхьазза, иттуза, пхийттуза. Билгалдаьлла ду иза, цара беспроцентно хӀума луш яц. Хьуна тӀе штраф тухуш елахь. То есть, хӀинца хьажалахь, хьо контракт еш ву на рассрочку. Оцу рассрочки юкъахьа, годовой процент елахь, иза единогласно хьарам ду хьуна. Цу юкъахь годовой процент хилахь, 2%, 1,5, 0,001 даже хилахь хьарам ду хьуна. Цул тӀаьхьа хьуна, масалан, ахь выплата ахь задержать йича, хьуна тӀе штраф тухуш елахь, хьуна цхьа процент тӀе тухуш елахь, я хьуна доллар тӀе тухуш елахь, я хьуна цхьа цент тӀе тухуш елахь, иза риба ду хьуна, хьаоьцучунна, дӀалучунна шинне хьарам ду хьуна, ший Делан неӀалт кӀелахь ву. ТӀаккха, юха хьан итоговый, конечный мах известный бацахь, тоже хьарам ду хьуна, иза риба юкъа доьшуш ду хьуна. То есть, годовых, то есть в годовых хьуна гӀоттийна елахь рассрочка. Не в цене, а в годовых хьуна иза гӀоттийна елахь. То есть хьуна итоге хьан хӀун дийр ду ца хууш, иштта ахь растягивать мел дан дукха долуш эр ду-кх вай. Ахь растягивать мел дан, масала, пхи шарахь рассрочка эцахь оццул долу хьуна, ахьа 10 шарахь эцахь оццул долу, ворхӀ шарахь эцахь оццул долу хьуна. Иза итоговый мах известный бацахь, цу определённый мах бацахь. То есть Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьарам дина цхьана хӀуманна ши мах хӀотта. Цхьана хӀуманна ши мах хӀотта. Цундела цхьана хӀуманна ши мах хӀотто йиш яц. Ша юрташ елахь, масалан, я хӀума, окху меххехь йохка еза, я рассрочку юрташ елахь, окху меххехь йохка я хӀума, масалан. ТӀаккха, или шен наличку юртахь, окху меххехь юрту цо. Иза ца юрту цо, и, масалан, и даже, хӀинца Ӏеламнаха юкъахь къовсам бу, цхьа одно и то же, масалан, машен, рассрочку ахь оццул ло, оццул ло, сразу хьалха оццул ло, даже иза а мегаш яц бац, хӀунда аьлча ши мах бу цигахь хӀоттийна. ТӀаккха или ша юрташ елахь рассрочку йохка еза цо, массо а шен мах хьала а айбина дуй, шена выгодно долчу, или наличку йохка еза цо хӀуманаш. Или шеца определённый ах товар декъа декъа, ах товар декъа декъа, ерш рассрочку йолуш, ерш наличку йолуш, иштта хила деза. И цунах цхьана хӀуманна тӀехь ши мах хӀотто йиш яц цунна. Иштта хьал ду, цунах, иза риба ду хьуна шеко йоцуш, цу тӀехь цхьа а разногласие яц цунна, Ӏеламнаха юкъахь иза хьаэцча хьуна а хьарам хуьлуш, юьртахь волу царна а хьарам хуьлуш, цу юкъахь хилла тешна иза хьарам долуш, иза яздина волу, контракт яздина волчунна а хьарам долуш хьадис ду цигахь деана вайна ма хаари. Валлахи, цара къа а ма хета оцу нахах. Церан ризкъаш хьарам ма ду. Цу тӀехь уьш бехаш ма бу. Цу тӀехь шайн бераш кхобуш ма бу. Валлахи, къам хета царах. Дийца а ца дуьйцуш ма дац, валлахи, ма дац, дийца а ца дуьйцуш ма, ца хууш ма дац. Дийцина, ахи, дукха дийцина, дукха баьхна, ма леладейша, ма дейша, вай вежарий бу бохуш берш, мажош йолуш, вай суннат тӀехь къаьхьа ди, къамел дан волавелча хьуна иза Шайхул-Ислам Ибн Таймия ву моьттур волуш, вежарихула ахь дӀакего вехча, иза даш хуьлу, иза важа даш хуьлу, Red Bull мелаш хуьлу, иза хьайнех даш хуьлу, иза кредиташ тӀехь вехаш хуьлу иза. Цунах, валлахи, къам хета царах, чӀогӀа дӀа ца кхачош ма дац, дийца ца дуьйцуш ма дац, валлахи, дац. Нах чӀогӀа тамашийна бу кху заманахь, къамелна тӀехь чӀогӀа бу и нах, амма Ӏамал тӀехь бакъ бац-кх уьш, Ӏамал тӀехь бакъ бац-кх. Цхьа тамашийна зама яра, валлахи, чӀогӀа тамашийна зама яра. Хьуна дӀакего вехча саг, я йистехь накъост ца каро хьуна, я тешаме бусулба саг ца каро хьуна. Элементарно, цхьа кӀеззиг Делан дуьхьа хӀума де аьлча, элементарно ши сом вовшах тоха Делан некъа тӀехь, йижаршна эшар, вежаршна эшар, хьайнехкан эшар аьлча, иза вовшах тоьхча, иза хьатаса ца воьху саг хӀинца. До того чӀогӀа тамашийна даьлла. И цунах, хьо Ӏамал тӀехь, Делан дуьхьа Ӏамал тӀе дехкича, цхьанна хӀуманна пайдехь боцуш го хьуна уьш. Амма хьарам чу легаш го хьуна уьш, хьарам дерг лелош го хьуна уьш, общаться деш го хьуна. Почти каждый второй общаться. Зуда ялийна волуш а общаться ду, зуда ялийна гӀаш ву ша бохуш, далилаш лоьхуш, общаться деш каро хьуна иза. Red Bullш муьйлуш, цхьа хьашт доцучехь, шен эрна зама йойуш, эрна шен хан йойуш, динан цхьа суьрк пӀелг тӀе пӀелг тӀе гӀо ца даш, я дош аьлла, я хӀуъа дина, я дӀахьаьжна, хьажа везаш агӀор ойла ца еш, я цхьа хӀума ца даш, шен хан йойуш го хьуна иза. ТӀаккха и хьарам хӀуманаш и эцар йохкар, кхидерг ризкъ даккхар тӀехь цхьа башхало ца еш, и шен хьан деккхачхьана бен ца хеташ каро хьуна иза. Ас буьйцуш берш бусалба нах бу хьуна, ас буьйцуш берш дин лелош бу шаьш бохуш, дин тӀехь бу, чӀагӀбелла бу шаьш бохуш, ахьлу сунна вал джамаӀа бохуш, муьхь бетташ, суфиш, мушрикаш бу, хьайнех бу бохуш, муьхь йохуш берш бу хьуна ас буьйцуш берш. Цундела, валлахи, чӀогӀа весет ду бусалба нахе, бусалба вежаршка Делах кхерар, дине юхаберзар, динан пайда бар, динехь пайде хилар, тӀаккха шен маттаца, шен дегӀаца, шен даьхнашца кху динан ша каравайтар, хьо иштта ва дуьнен чу а ваьлла, дуьнен чу дӀавала йиш йолуш вац хьо. Цхьана саго тарих хийца йиш йолуш ду, цхьана саго тарих хийца йиш йолуш ду, цхьана саго дуьне тӀигалдаккха йиш йолуш ду. Адамийн ницкъ чаккхе йоцуш бу АллахӀ цунах, инзаре возможность елла цунна, хьекъалца, дегӀаца, муссо а агӀор. Цунаха Цундела вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين», боху вайга. И ду вайх даханарг, ахи. «يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين», бохуш, кхайкхам бу вайга баш. Я хӀай иман диллина болу нах. Садикъин. Садикъин бакъ болуш болу, даг чохь цӀена болуш болу, Ӏамал тӀехь гуш болуш болу нахаца лелаш боху вайга Дала. И нах «كونوا» боху цо, массо а хенахь цаьрца хила боху вайга Дала. Дикачаьрца хила боху, Делан лайшца хила боху вайга. АллахӀ везачаьрца, АллахӀ дуьхьа Ӏамал еш болчаьрца хила боху вайга. Вай хьаьнца-хьаьнца ма лела боху вайга Дала. И Делах кхераш болчаьрца лела боху вайга. И цундела АллахӀ Дала вайна дина долу весет ду иза. Накъост лацар тӀехь АллахӀ Дала вайна дина долу, Къуръан чохь дина долу весет ду иза. Садикъ хилийта хьайн йистехь. Садикъ бохург ду иза. Садикъ бохург правдивый бохург ду иза. Правдивый, шен иман тӀехь, шен Ӏамал тӀехь правдивый верг ву иза. И иман диллинчул тӀаьхьа Ӏамал тӀехь гучуволуш верг ву иза. И цундела цаьрца хила боху вайга, и ду вайх даханарг. И вай бехк бу иза. Шеко яц цу тӀехь, динна тӀедогӀучу хенахь акха деана а ду иза, юхадоьрзучу хенахь акха доьрзуш ду иза. Цундела, хьо цхьаъ бен вацахь, олу-кх Ибн Таймийас, хьо цхьаъ бен вацахь, хьо бакъонна тӀехь вуй, хьо тоьаш ву, хьуна цхьа а оьшуш вац хьуна. Хьо ахьлу сунна вал джамаӀа ву хьуна. Хьо цхьаъ джамаӀат ву хьуна боху цо. Хьо цхьаъ бен вацахь, хьо джамаӀат ву хьуна боху цо. И цундела, нах, хуьлу иза, бакъволу а хуьлу иза. Делахь наггахь муссо а галваьлча, коьнадахь ша со ву техь галваьлла, со Ӏовдалваьлла техь, хӀун хилла техь, со ма акха ву со аьлла, вуьсу-кх хьо наггахь окху заманехь. ГӀариб хуьлу-кх хьо, бакъволу а гӀариб, оцу дешанна маьӀна кхета-кх хьуна. ГӀариб, я АллахӀ, ма чӀогӀа акха ву со кху нахана юкъахь. Я ма чӀогӀа Ӏесбевлла. Я со цхьаъ ву техь, я иштта, я нах лар тӀехь бац техь, я со лар тӀехь вац техь аьлла, вуьсу-кх хьо. Нах берзина лелаш бу, акхарой санна, башхалла доцуш, юуш ерг ца молуш, цхьана хӀума акхарой санна, цӀенна акхарой, Дала Къуръан чохь цундела масал ма далийна иза. Оцу акхарошка дало иза, оцу адамашка далаш дерг. Церан йоам юу цара, и шайн марзо а оьцу цара, дӀа а дуьйш, уьш хьала а гӀовттуш, кхин цхьа а цара деш хӀума а дац. Иза акхарошка дало иза. Изза даш Ӏаш бу и нах, акхарой хилла царах. ТӀеюхуш хӀума яц церан, акхарой яц тӀеюхуш хӀума. Я цхьа а даш пусар дац цара. Хьаьнца вуьжу, хьаьнца гӀотта ца хаьа царна. Хьенан бер ду, хьенан бер дац ца хаьа царна. ТӀаккха юуш ерг хӀун ю ца хаьа царна, башхалла ца йо цара юучун тӀехь, цхьанна хӀуманна тӀехь. Цундела АллахӀ царах тара ма ле боху вайга. كونوا مع الصادقين боху вайга Дала. Дикачаьрца цхьаьна хилийша боху.